teniendo situaciones continuamente y va a ser la segunda de siempre. Estás en el como qué sensación tienes. Pues la primera, yo llevaba 3 años ahí, vivía en el video jugué 4 partidos en total con el equipo, pero no me sentía capaz, no me sentía capacitado, no tenía la confianza suficiente y creo que futbolísticamente estaba preparado para ser parte del primer equipo y realmente aportar. No me sentía capaz. Pero para ir. Entonces yo, para no estar en sitios que estoy al 100%.